Oke, pemirsa dan seluruh Indonesia dan seluruh dunia, saya akan mencoba membuat Anda tertawa, dan saya akan membuat Anda berkata, kok bisa? Ini adalah suara binatang. Yang pertama adalah suara kambing ya. Kita coba dulu suara kambingnya. Itu adalah suara betinanya kambing ya. Dan suara jantan kambingnya gini. Nah, pemirsa dan seluruh dunia, itu adalah tadi suara kambing. Sekarang kita masuk pada suara binatang yang lainnya, yaitu harimau dan singa. Oke? Ini adalah suara harimau. Nah, itu adalah tadi suara binatang. Sekarang kita pada masuk suara gonggong alias anjing. Oke. Suara ini suara anjing ya. Itu tadi adalah suara anjing peliharaan. Nah, sekarang suara anjing hutan ya. Nah, ini suara anjing serigala, nama serigala. Nah, itu. Sekarang kita masuk pada suara elang. Nah, ini adalah suara elang ya. Nah, suara elang ya. Nah, itu adalah suara elang. Sekarang kita masuk pada suara ayam berkokok. Ayam berkokok ya. Nah, bagus nggak? Bagus nggak? Oh, bagus lah, bagus. Oke. Saya akan sekali lagi mencobanya ya. Nah, itu dia. Nah, itu ya. Sekarang kita masuk pada suara kucing alias meong. Oke. Wah, ini kucingnya berantem ini ya. Ya, berantem kucingnya ya. Aha. Sekarang kita masuk pada suara ambulans ini ya. Saya akan melatih dulu suara saya ya. Nah, itu tadi suara ambulan ya, agak bass sedikit, belum minum ini ya. Sekarang kita masuk pada suara-suara aneh yang lain ya. Oke, ini dia.
saya akan mencoba suara kodok ya, kodok, kodok. Nah, itu tadi suara kodok. Sekarang suara apa namanya itu ya? Suara kuda, kuda ya. Tadi suara kuda ya, kuda, kuda. Sekarang suara kuntilanak ini. Suara kuntilanak. Suara kuntilanak ini. Jangan main-main denganku ya. Jangan main-main dengan. Oke lah pemirsa dan semua penonton di seluruh Indonesia dan seluruh dunia. Kita pamit dulu. Ya. Nama saya akan mencoba memperkenalkan nama saya aslinya Ferlin Zaluhu. Nah, Ferlin Zaluhu. Ingat ya, ingat. Saya suku Nias. Oke pemirsa, satu lagi ya. Satu lagi nih pemirsa. Bagaimana dengan jenggot saya ini? Bagus enggak? Keren enggak? Keren enggak? Keren. Pernah nengok enggak? Hah? Kalau suka nonton ya, nonton. Oke, sampai jumpa dulu ya. Bye bye.